Hi guys, welkom by Plaas Koffie saam my Elmarco Martins. Hierdie channel is brand new en is aim om jou te transport na coffee shops, restaurante en plekke van leisure. So, volg hierdie journey en vandag gaan ons 'n spesiale plekkie besoek. Named Café La Vita. So Café La Vita is geleë in die Wellington, Western Cape. So voor jy Beinskloof kry, die Beinskloof pas, sal jy vir Café La Vita aan jou regterkant kry. Kyk net daai vla wat daar hang. So guys, Wellington is blessed met sceneries, vineyards. Ons ken Wellington, ons ken die Boland as die wynplek. So Wellington is blessed met mooi plase, baie nice plekkies. En mense in die omliggende dorpe sal weet die sceneries van Wellington, die plekkies wat ons het, people travel to Wellington. So yeah, that's Wellington for you. So guys, ons is by Café La Vita vandag. Owners as Linda en Arman, baie nice mense, plat op die aarde. En ja, net awesome mense. So kyk aan, geleë tussen die berge, sceneries, vineyards, guys, wat 'n awesome plek. So yep, volg ons op die journey en check die awesome plek uit wat ons alles gaan besoek. So ja guys, dis Café La Vita. Julle het nog gesien, like hy. Julle het die decor gesien. So, besides daai is daar baie ander goedjies wat hulle verkoop. Baie items van ander entrepreneurs wat hulle host en showcase. En ek moet sê, ek love mense wat ander mense help en wat ander mense oplig, So, kom check het uit. Jy gaan nie net met 'n vol maag huis toe nie. Maar jy gaan huis toe met baie ander goedjies. En van dit wat ek like is die handmade gifts and jy rust sy bandjies daar. Baie cheap, 45 rand, is die price range en so. Vir my was dit amazing om net daar te wees met die experience en dan ook te sien die level of artistry en die goedjies. So ja, kom check het uit. Môre. Kan ek jou van die breaks gebrek, 50 breakfast kry? Ek het die order nog, die special en koffie latte eten. Ja, is aangemaakt. Sagte. Kan is dat af? Yes. En bacon. Wat? Het is sourdough man. Ongelukkig. Het is rijnbrood, seeded milk en een palm milk. Like ek maak seeded dinge. Maar like die toast nog, né? Fijn. Yes. Dank je dame.
Hi guys, so holiday special currently 50 rand for breakfast, you know. Ik elke dag van breakfast, maar Vrijdag, Saturdag en Zondag dat die 50 bucks, you know, breakfast. So ons gaan een inside look wat we die koffie maak. Het kan dan niet komen bij, so we gaan niet zo ik kan niet bij aan de ik drink net café lattes. Cappuccino's now, it's a sterk drink. Ik like it to dose it down with milk. So café latte is voor mij de beste. Chai. Lekker zo zelf gemaakt dan die type koffies dan voor de andere koffies meer voor jou. Je dan sufficient. Niet dat ik niet de koffie doe, niet ik like de koffie. Eigenlijk out of choice. That's latte for my go-to because your palate sensitive as towards caffeine. About the grounded beans, dan is latte voor jou die optie. Van het meer melk als koffie en zo. You know, dat zelf voor de balans om het, you know, drankbaar te maken voor jou. So, guys, rustig vibe, you know, lekker muziek, lekker atmosfeer, kom check it out. You know, elke dag speciaal, custom-made pizzas, hulle doen steaks, hulle doen burgers, hulle doen wraps, you know, lekker breakfast en so. Kom, check ons uit. You know, vat een nice drive. En vanaf ga je die breakfast misschien doen. En rij je vanaf bij een school you know, so yeah, I'm gonna enjoy it. En ik hoop om van jullie te zien. En als je misschien met even een beetje washoudt en chicken. En mensen, ik kom eens geen shout-out aan die bezigheden. Dus geef een shout-out to them. Yeah.
Baie dankie, dame. Thank you. Bon appetit. Thank you, ma'am. I've got fun. Come in a space like that. I had a swirl over it. I like it in. So, let's go. Okay. Top zones. Oops. Alles op de plek. Wat? Bacon is nice hard gemaakt. Eier is super fix en make it for you. In the fast food, you know. So yeah. Get the pizza. In plaats van gewoon zitten springbokken en peerden langzaam. Ik wil graag op wijs. Zo. Klopt zo en stops. Kijk dit doen bacon. Ik heb wel klaar gegeten van. Het is 5 sterren. Je gaat leren alles krijgen. Dat is niet te crispy, nie, dat is niet te zacht. Nie. Het net genoeg van, you know, crunch of nodige tekst te en laat het. Je gaat tomatoes with that, en maybe zoals egg, laat het. Mijn vrouw weet ik moest het tomaten, maar dat is laat het. Ik kan het nou extended ons langs de tomatenplaats gewoon en ons dat tomaten gaan al tomaten smorig gemaakt. So I've been loving it since then. It's also very nice with the Moscow and red tomatoes, cayenne peppers, pepper, you know, and salt in a slice of it. That's a milk man. So let's continue. Ja, de counter, ja. Ik weet niet waarvan, kijk niet waar. Ik hoop jij
Proef dit saam met my. Nee. Stunning. Nou. Saggies. Slightly toasty. You know, sunny side up. Lovely. Die einde is jy moet weet wat jy soek. Nou, slightly toasted, sunny side up, tomato slightly, sauteed. Lovely. Dan meng jy die besig as jy met eiers en saus. Daai dan jy yolk van die eier. Amazing. Amazing. En sa dinges wat ek glad te doen. Doen die boter. Nou, ek het net jonger was, maar nou, ek kan dit nie inkry. Sommige is dit allemaal goed. Ik ken iemand wat niet eiers eet. En jonger was ik bij eiers geëet zo. Ja. De bar was awesome geweest. Seriously, awesome. Awesome. Nou ja. Ik kan een week spelen. Ik heb een paar foto's om te editen. Ik heb een paar quotations dat ik moet uitsturen. Voor events, weddings. Ik ben nog bezig met mijn marketingstrategie klaarmaken. Voor de fotografie company. So, guys. Is geraak en dan check ons nog weer. So ja ouwens, daar was een bezoek aan Café La Vita en ik hoop jullie volgen die journey. Ik ben nog baie ander plekjes te bezoek. Volgende gaan ons bezoek Mary Jane. Okay. So dat is net zo langs Café La Vita en baie nice view ook. Ik moet zeggen Wellington is blessed met awesome plekke. En dis hoekom baie van die Cape Townians, you know, hulle stroom na Wellington, want Wellington het seriously die vibe. You know, genoeg plaas, genoeg dorp,
En as jy wil wegbreek, daar's genoeg. So check it uit. Die view daar die berg. So ja, tot de volgende keer. Volgende stop. Volgende koffie. Appies.